Dèni tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 12 tut 36 ciq kèní 38 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nònggùn kùngàrì lushìlv́m wàí. Pv́n vshvt cà we dvzømshú. Angkàngpè tuq ra kvt pv́n vshvt nø cà dáò we svng yv̀ng bǿò nìnø vshuq werìí nø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø vdèò chø̀m vsvng mø̀íni rv̀mnvng rv̀mchvng rì kèní tiq gǿ gǿ shìvm we kvt nøt dvyórshàì we vsvng rì wa íshàe. Vrá nø nøngmaq dvgv̀m shvnvng nvng dí vdu long dvgv̀m dvgv̀m rì svng yv̀ngà nì dvgv̀m nøt taq tiqshé ngí we nøt yòr nøt, svre nøt, mvrézā nøt, mvchaq nøt rì bø̀n bung ra we gø íe. Vdè nvng tvpníshàì we vsvng rì vlev̄m we kvt rìyù rvyóng we vdèò rv̀mnvng shvla nvng vsvr vduv̄m we nøt yòr nøt rì vlǿmshì rà vmvngv̄m we dø í we yòr nøt mvcø̀n rì kèní shø̀ngranshàìe. Kadvngshì shø̀ngrankéì nø mvchaq nøt kèní yòr we ínìgø vlev̄m gǿ nø vlev̄m we wa íe. Kadø gø vtv́ng mvlúnshì. Wedø í we dvjà angpv̀npv̀n rì nø rvgaq mvdv̀m taq rvtø̀ vrv̀m vhǿ mì we svng yà ngì nø vdèò lvpat tvrà taq dvcøp dvgǿshìlv́m tvrà rì gvzà vl we svng shvdǿm we íe. Rvtø̀ vmø̄ ke pvlàcè dvpvt Gvray angò móngdàn dvpvt tvlu dvgǿshì lúnlv́m shvdǿm we íe. Vdèò lvpat nø kani kayaq karvtø̀ taq vlev̄m we kagǿí gø sha mvlú nì. Wervt vdèò lvpat cúnshàì we rvtø̀ vdèò pvlàcè shagóng dvpvt gø tiqdv́ng vsvng rì kaq vjú zí lún we vsvng tiq gǿ ku gø cúnshì lúnlv́m dvzaqshì ràì we dv́ng dèniò mòngkà taqkèní nøngmaq kaq svng shèdǿ mì we íe. Mvdv̀m kaq tá lún bǿshà we vlev̄m we vsvng rì rvtø̀ rì svng yà ngì nø nøt vwv́ngshì lúnlv́m nvng rvtø̀ svng càì we vsvng rì mvwashìlv́m rvtø̀ vrv̀m nari svkvt vrv̀m nø Gvray ang dvpvt tvlú í høq dvgǿshì lúnlv́m dvzaqshàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray shvmv́n dvgǿng we jejú laq tuq daq.